Tere tulemast Voimlemisen rinki. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme Voimlemisen kärpset. Alustamme soijentusliikutusteka. Koik yhdes koos. Liikutage käsi. 1, 2, koli 4. 1, 2, koli 4. Liikutage käsi. Anna anteeksi, että mä sind lõin. Mies, aga perse raisk. Mikä sille minä? Anna anteeksi, että mä sind lõin. Perse. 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 This is fun! Joker! Молоко, хорошо, no vodka, еще лучше. Songi nimi on Ajuhalvatus. Joo. Sellest tuleb julm laul. Schnappi, das kleine Krokodil, kommt aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, schnappi, schnapp. See aeg oli põgus, kuid ometi lõbus, seda taga vist leinama jään. Nüüd enamat nõuda ei tasu ka jõuga, on lõpetus käes ning ma õhtale lähen. See asi on klaar, aida, meilt rohkem ei saa. Aida, et ei sigiks skandaal. Aida, jääme heaga, aida. Kord käppidest üles, mind ärritis süles, suveniiriks läks higine pruus.